始めましょう。Let's begin. 始めましょう。終わりましょう。Let's finish. 終わりましょう。休みましょう。Let's take a break. 休みましょう。わかりますか？ Do you understand? わかりますか？はい、わかります。Yes, I understand. Or yes, I do. いいえ、わかりません。No, I don't understand. Or no, I don't. もう一度お願いします。Once more, please. もう一度お願いします。いいです。That's fine. いいです。違います。No, that's wrong. 違います。名前 name 名前試験 test 宿題 homework 質問 question 答え answer 例 example はい、皆さん、これで終わりましょう。Let's finish it here. And if you like this video, then please subscribe my channel and like also. And please do comment also. Okay, またね